Namo Vishnu Padaya Krishna Pristaya Bhutale Srimati Bhaktivedanta Swami Niti Namane Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharine Nirvisesha Shunyavadi Paschatya Deshatarine Vanchakalpatarubhyascha Kripa Sindhu Bhayevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaur Bhaktavinda Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So we're telling about Lord Krishna's pastimes as described in the 10th canto of the Srimad Bhagavatam. And we're on the chapter describing Rāsa Leela. เราก็อ่านจากหนังสือในส่วนของภาคที่10ของ Srimad Bhagavatam นะคะซึ่งจะบรรยายเกี่ยวกับเรื่องราวของ Krishna นั่นเองนะคะแล้วตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่ในบทที่บรรยายเกี่ยวกับราสลีลา And we heard how Lord Krishna called all the gopis to come to the forest of Vrindavan. He played the flute and he called all the gopis to come. คริชนานะคะก็ตอนนี้ก็พระองค์ทรงเป่าขลุ่ยแล้วก็เรียกให้ทุกคนเนี่ยมาเรียกโกปีทุกคนให้มาเจอกัน So when the gopis all came there, then Krishna began to speak with them in a manner which didn't really encourage them. He discouraged them. แล้วตอนที่พวกโกปีมาใช่ไหมคะคริชนาเนี่ยก็พูดในแบบที่ว่าคล้ายๆไม่ให้กำลังใจเขาไม่ให้กำลังใจพวกเขา Now Krishna is a very expert speaker. We know how he spoke the Bhagavad Gita to Arjuna at Kurukshetra. So also when the gopis came there, he's very expert in speaking. He can speak about everything. เพราะฉะนั้นคริชนาเนี่ยเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญและก็ชำนาญในการพูดหรือการสนทนาอยู่แล้วอย่างที่เราทราบกันดีเพราะพระองค์เนี่ยก็ทรงตรัสภควตคีตาในภควตคีตาเราก็สามารถดูได้นะคะแล้วตอนนี้เนี่ยคริชนาก็กำลังใช้ทักษะนั้นเนี่ยพูดกับพวกโกปี So he addresses them, all ladies of Vrindavan. Actually, they're only young girls. They're only like 6 or 8 years old. They're not very old. They're about maybe 8 or 10. But he said, ladies of Vrindavan. He said, you are very fortunate and you are very dear to me. แล้วก็ตรัสว่าโอ้เราหญิงสาวโกปีที่วรินดาวันพวกเธอทุกคนเนี่ยเป็นที่รักยิ่งของข้า And Krishna said, I'm very pleased you have come here. And I hope everything is well for you in Vrindavan. แล้วพวกเธอเนี่ยโชคดีมากแล้วก็ข้าก็ดีใจมากที่พวกเธอเนี่ยมาที่นี่ So then Krishna said, what can I do for you? Why did you come here? It's the middle of the night. It's very dark. Why did you come here? What do you want me to do for you? แต่คริชนาบอกว่าข้าหวังว่าทุกอย่างเนี่ยมันเป็นไปได้มันเป็นไปด้วยดีอยู่ใช่ไหมสถานการณ์ทุกอย่างมันดีอยู่ใช่ไหมแล้วพวกเจ้าเนี่ยมาที่นี่ทำไมเหรอในค่ำกลางคืนแบบนี้เนี่ยมาทำอะไร Of course, the gopis were coming. They were expecting that there was going to be Rāsa Leela, and they wanted to enjoy Krishna's company. But Krishna wants to just play with them a little bit, joke with them. ก็แน่นอนอยู่แล้วนะคะ
จุดมุ่งหมายของจุดประสงค์ที่พวกโกปีมาเนี่ยก็เนื่องจากว่าพวกนางเนี่ยก็หวังที่จะได้เต้นราสลีลากับกฤษณาใช่ไหมคะแต่ว่ากฤษณาเนี่ยก่อนที่จะเล่นลีลานั้นเนี่ยพระองค์ก็ทรงเหมือนกับหยอกล้อเล่นกับพวกเขานิดนึง So Krishna talks to them like they're ordinary ladies, and he tells them, "Have a seat, sit down." And he said, "Tell me, what do you want?" แล้วเสร็จนี้กฤษณาเนี่ยก็เลยคุยกับเขานะคะเหมือนผู้หญิงธรรมดาเหมือนกับคุยกับคนธรรมดาเธอบอกมาสินั่งก่อนสิมาคุยก่อนสิ So then Krishna began to instruct them, and he says to them, he said, "You should know that it's the middle of the night, and the forest is very dangerous." กฤษณาก็เริ่มสั่งสอนพวกเขานะคะโดยตรัสว่าพวกเธอควรที่จะรู้ว่าการออกมาที่ป่าตอนกลางคืนแบบนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่อันตรายมาก There's dangerous animals in the forest like tigers and bears and jackals and wolves, and they're looking for someone to eat. And then when they go around at night, they're looking for people something they can eat. แล้วเธอก็น่าจะรู้ดีว่ามันเป็นอะไรที่น่ากลัวมากในการมาป่าในกลางคืนแบบนี้เพราะว่ามันจะมีสัตว์ป่าที่ดุร้ายอยู่เต็มไปหมดอย่างเช่นเสือหมีสุนัขจิ้งจอกหรือว่าหมาป่าที่พวกเขาเนี่ยกำลังเที่ยวหาอาหารอยู่ซึ่งมันจะเป็นอันตรายกับพวกเธออย่างมาก So you will not find any good place here. Everywhere you go, you will find these animals waiting, looking for food. เพราะฉะนั้นเธอจะหาที่ปลอดภัยที่นี่เนี่ยหาจะไม่มีเพราะว่าเธอมองไปที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยเธอก็จะเห็นว่าสัตว์พวกนี้เนี่ยกำลังมองหาอาหารอยู่ So you've taken a lot. You're taking a big risk coming here in the night. I think you should go back immediately. Go back to your home. แล้วข้าคิดว่าพวกเธอออกมาเนี่ยเหมือนกับออกมาหาภัยอันตรายให้กับตนเองเพราะฉะนั้นข้าคิดว่าพวกเธอเนี่ยควรที่จะรีบกลับไปซะ But the gopis just sat there and they were just smiling at Krishna. They didn't take Krishna seriously. แต่โกปีก็อยู่ตรงนั้นเฉยแล้วก็แค่ยิ้มให้กฤษณาก็ไม่ได้ถือสากับคำพูดของกฤษณาอย่างจริงจัง So Krishna wanted that he wanted to let them know that they're not really old enough to take care of themselves. They're just like young children. สิ่งนี้กฤษณาพยายามจะบอกพวกนางก็คือจะบอกว่าพวกนางเนี่ยยังโตไม่พอยังเหมือนเป็นเด็กน้อยอยู่ They need to have somebody to protect them. So it was not a very good idea for them to come in the forest in the middle of the night to be with Krishna. พวกเขาเนี่ยยังต้องการใครที่จะคอยดูแลพวกเขาอยู่เพราะฉะนั้นมันยังไม่เป็นการปลอดภัยที่พวกเขาจะมาในป่าตอนกลางคืนแบบนี้ And Krishna thinking also that I'm a young boy and you're young girls, so it's not very proper that young boy and young girls are together in the middle of the night in the forest. แล้วกฤษณาก็ยังบอกอีกด้วยว่ามันเป็นการแบบว่าดูไม่ดีเลยนะเพราะว่าข้าเนี่ยก็เป็นหนุ่มน้อยและพวกเจ้าเนี่ยก็เป็นสาวน้อยแล้วเรามาสาวน้อยกับหนุ่มน้อยมาเจอกันเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ไม่ดี So the gopis heard this, they were not very happy. So Krishna kept talking to them and he made another point to them. แล้วกฤษณาก็พูดก็เอาประเด็นนี้ออกมาพูดอีกหนึ่งประเด็นนะคะแล้วท่านก็พูดถึงประเด็นอื่นๆอีก And Krishna said, I know you came out of your home without permission from your guardians. But you didn't get permission from your fathers or your mothers or your elder brothers. แล้วก็กฤษณาก็กล่าวต่ออีกว่าประเด็นที่สองเนี่ยก็คือข้ารู้นะว่าพวกเจ้าเนี่ยออกมาโดยที่ไม่ได้รับคำอนุญาตจากผู้ปกครองหรือว่าผู้ที่ดูแลอาจจะเป็นบิดามารดาพี่ชาย
And some of you are married, so your husbands will be anxious about you. Where have you gone? แล้วบางคนเนี่ยก็แต่งงานแล้วด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยสามีเนี่ยจะต้องเป็นห่วงแล้วก็ต้องสงสัยแน่เลยว่าเธอเนี่ยไปไหน They must be looking for you, so you should go back and you should let them be peaceful. เพราะว่าพวกเขาเนี่ยน่าจะกำลังหาเธออยู่เพราะฉะนั้นเธอควรที่จะกลับไปไม่งั้นเนี่ยพวกเขาจะอยู่ในความวิตกกังวล So the gopis were getting a bit angry hearing Krishna talk to them like this. เพราะฉะนั้นพวกโกปีก็เริ่มรู้สึกโกรธแล้วก็ไม่พอใจที่คริชนาเนี่ยพูดกับพวกนางแบบนี้ And the gopis, instead of looking at Krishna, they began to look at the beauty of the forest because it's a full moon night. So the forest is it's autumn, the Sarat Purnima was very beautiful evening. And so the gopis wanted to enjoy it. They looked at the beauty of the forest. แล้วเนื่องจากความโกรธของพวกโกปีก็เริ่มมานะคะนางเนี่ยก็เลยไม่มองคริชนาแล้วนะคะพวกนางก็ไม่มองหน้าคริชนาแต่ว่าไปมองความสวยงามของป่าที่วินดาวันแทนนะคะเป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวงแล้วก็เป็นฤดูที่ดีมากเป็นวันสารปุณณิมาด้วยนะคะแล้วก็เป็นวันที่ท้องฟ้าสวยงามมากพวกโกปีก็เริ่มมองไปรอบๆSo Krishna says to the gopis, oh, I see you come to see the beauty of the forest. You want to see Vrindavan on this night. That's why you came here. Okay, he says, so now you must be satisfied. So now you should go home. หลังจากนั้นคริชนาก็บอกอ๋อพวกเธอเนี่ยมาดูป่าบรินดาวันนี่เองฉันเข้าใจแล้วเป็นไงล่ะสวยไหมสวยแล้วโอเคดูอิ่มแล้วก็ต่อไปก็กลับบ้านไปได้แล้วนะ I know you're very chaste ladies. So you've seen the beauty of the forest, so you should go home and please your family. ข้าทราบดีว่าพวกเจ้าทั้งหลายเนี่ยเป็นภรรยาผู้ซื่อตรงแล้วก็จงรักภักดีต่อสามีเพราะฉะนั้นพวกเจ้าจงกลับไปเถอะกลับไปรับใช้สามีของพวกเธอ And some of you may even have babies and you left your small babies at home. They'll be crying for you. บางคนเนี่ยพวกเธอมีลูกด้วยรออยู่ที่บ้านเพราะฉะนั้นลูกๆเนี่ยอาจจะร้องไห้หาพวกเธออยู่เพราะฉะนั้นรีบกลับไปบ้านไปหาลูก And then Krishna said, I know you love me very much. I know you have great affection for me, and that's why you came here. คริชนาบอกข้าทราบดีว่าพวกว่าเจ้าทั้งหลายเนี่ยรักข้ามากเพราะฉะนั้นพวกเจ้าถึงได้มาที่นี่ You heard me playing on the flute, and my flute playing attracted your mind, so you all came here. แล้วพวกเจ้าเนี่ยก็ได้ยินเสียงคุยของข้าแล้วก็จากเสียงคุยของข้าเนี่ยก็ดึงดูดให้พวกเจ้าทุกคนเนี่ยได้มาที่นี่ So it's very good. This is proper because you know I'm the Supreme Personality of Godhead. And all creatures are my parts and parcels, so naturally you all have love for me. แล้วอันนี้ก็เป็นอะไรที่ดีมากๆพวกเธอก็รู้ดีอยู่แล้วว่าข้าเนี่ยเป็นแหล่งกำเนิดของแหล่งกำเนิดทั้งปวงแล้วก็เป็นบุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยความรักและอุทิศตนที่พวกเธอมีให้กับข้าเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีมากๆ And then Krishna said, I have to tell you about the duty of a chaste woman. The chaste woman's duty is to serve her husband, and that's the highest religious principle. แล้วข้าเนี่ยก็มีหน้าที่ในการบอกพวกเธอเกี่ยวกับผู้หญิงผู้ซื่อตรงแล้วก็จงรักภักดีต่อสามีเนี่ยจะมีลักษณะอย่างไรก็คือลักษณะของสตรีผู้นั้นเนี่ยคือเขาเนี่ยจะรับใช้ปฏิบัติสามีอย่างดีอันนั้นเนี่ยเขาจะทำสิ่งนั้นเหมือนเป็นศาสนาของเขาหรือเป็นธรรมของเขา So when a woman is chaste, she will be faithful to her husband, and she will also be very kind and affectionate to the friends of her husband and to the family of her husband, like his father and mother or his younger brothers.
เมื่อเป็นผู้หญิงที่ซื่อสัตย์สุจริตแล้วเนี่ยนางผู้นั้นเนี่ยเขาเนี่ยจะปฏิบัติการรับใช้สามีอย่างดีแค่นั้นยังไม่พอเขาเนี่ยยังจะปฏิบัติดีต่อครอบครัวของสามีทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ของเขาหรือว่าพี่น้องของเขาก็ตาม And most important, the woman must take care of her children. และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือผู้หญิงผู้นั้นเนี่ยเขาเนี่ยควรที่จะดูแลลูกๆของเขา And Krishna said, even if the husband's not very good person, even if he's not rich, or he's not very good, he's maybe irritable and not very pleasant, and he may be old, he may be an invalid, but still what the wife's duty is to serve the husband. She should not leave him. ถึงแม้ว่าสามีนะคะจะเป็นผู้ชายที่ไม่ได้ร่ำรวยมากหรือว่าหาเงินหากำไรอะไรได้เยอะมากอย่างไรก็ตามเนี่ยแต่ว่าหน้าที่ของภรรยาที่ดีเนี่ยนั่นหมายความว่าเขาเนี่ยจะต้องปฏิบัติสามีของตน If a woman is unfaithful to her husband and if she goes looking for another man, then that is very sinful. แต่ถ้าเกิดผู้หญิงเนี่ยที่ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตต่อสามีและไปมองหาชายอื่นเนี่ยอันนั้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่บาปมากๆ So a married woman should not search for another man. She should be happy with her husband, whatever the conditions she's in. เพราะฉะนั้นผู้หญิงที่แต่งงานแล้วเนี่ยไม่ควรที่จะไปมองหาชายอื่นแต่ว่าควรที่จะมีความซื่อสัตย์สุจริตต่อสามีของตน And if she's faithful to her husband, then she will get elevated in the next life. She'll get a good birth in the next life. But if she's not faithful, then she will get a low birth. แต่ถ้าเกิดว่าหญิงเนี่ยเป็นภรรยาที่ดีต่อสามีของตนเนี่ยก็จะส่งผลให้นางเนี่ยในชาติหน้านางจะได้รับชีวิตที่ดีขึ้นไปแต่ถ้าเกิดว่านางเนี่ยมัวแต่เป็นผู้หญิงที่ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเนี่ยก็จะทำให้ต้องได้รับผลบาป So then Krishna tells the gopis, I know you're very attached to me and you want my association, but he tells the gopis, you should not try to enjoy me. แล้วกฤษณะก็บอกกับพวกโกปิว่าข้าเข้าใจดีว่าพวกเจ้าทุกคนเนี่ยรักข้าเป็นอย่างมากแต่ยังไงก็แล้วแต่พวกเจ้าเนี่ยก็ไม่ควรที่จะพยายามมีความสุขกับข้า It is better you go home and just talk about me, and you can also worship my deity, and in this way you can remember me. เพราะฉะนั้นแล้วพวกเจ้าทุกคนเนี่ยควรที่จะกลับไปบ้านแล้วก็ไปบูชาข้าในรูปของพระปฏิมาก็ได้แล้วก็คิดถึงข้าคุยเกี่ยวกับข้าที่บ้านได้ So Krishna said that you don't need to be near to me. You don't have to come close to me. So better you go home. เพราะว่าเธอเนี่ยไม่ควรที่จะมาใกล้กับฉันเพราะฉะนั้นเนี่ยเธอควรที่จะกลับบ้านไปซะ So these instructions were given by Krishna, very important. All ladies should value these instructions and should try to follow these instructions. อาจารย์คำสอนนี้นะคะมีความสำคัญมากที่กฤษณะได้สั่งสอนเนี่ยเหมาะกับผู้หญิงทุกคนในสมัยปัจจุบันอย่างเรานะคะที่ควรที่จะเอาคำสอนนี้เนี่ยมาปฏิบัติ They should always be chaste and faithful to their husbands. สาระที่เราจะได้เรียนจากคำสอนนี้ของกฤษณะก็คือผู้หญิงก็ควรที่จะมีความซื่อสัตย์สุจริตต่อสามีของตน So Krishna is attractive to all living creatures. กฤษณะเนี่ยเป็นผู้ที่มีดึงดูดทุกสิ่งมีชีวิตอยู่แล้ว And for the gopis, they were able to see Krishna face to face. So they were very fortunate women. เราสำหรับยิ่งสำหรับพวกโกปีแล้วเนี่ยพวกเขาเนี่ยได้เจอกฤษณะเนี่ยต่อหน้าเลยซึ่งวันนั้นหมายความว่าพวกเขาโชคดีมาก Sometimes people pretend that the man may pretend to be Krishna, and he tries to have a relationship with a lot of women who are like the gopis,
and they try to imitate Krishna's pastimes. This is very sinful. บางครั้งเนี่ยก็จะมีผู้ชายบางคนที่เขาเนี่ยพยายามที่จะลอกเลียนแบบกฤษณาแล้วก็พยายามที่จะสนองความสุขกับผู้หญิงหลายๆคนซึ่งการกระทำตรงนั้นเนี่ยถือว่าเป็นการกระทำที่เป็นบาปมากนะ But a serious woman, a chaste woman, she should concentrate on devotional service, chanting the holy name and remembering Krishna. แต่ว่าผู้หญิงที่ดีก็คือหรือผู้หญิงที่เป็นสาวกเนี่ยคือเขาเนี่ยจะระลึกถึงกฤษณาจะบูชากฤษณาแล้วก็ปฏิบัติการวิตนเสียสละรับใช้ต่อกฤษณา She should not allow herself to be cheated by these men who are trying to imitate Krishna. เราไม่ควรที่จะปล่อยให้ตัวเองเนี่ยถูกผู้ชายที่พยายามลอกเลียนแบบกฤษณาเนี่ยหลอกเขา So when Krishna was speaking like this, the gopis thought that maybe Krishna is not going to dance Rāsa Leela with them, and they became very disappointed. They became very sad. หลังจากที่พวกโกปีได้ยินกฤษณาตรัสเช่นนี้นะคะพวกนางก็คิดว่าสงสัยกฤษณาเนี่ยจะไม่เต้นราสลีลากับพวกนางแล้วพวกนางก็รู้สึกเศร้าใจมาก And so instead of looking at Krishna, they lowered their heads and they looked to the ground, and then they began to speak to Krishna. และหลังจากที่พวกโกปีได้ยินเช่นนี้นะคะพวกนางก็ใส่หัวแล้วก็มองลงต่ำไปที่พื้นแล้วก็เริ่มพูดกับกฤษณาดังต่อไปนี้ Actually, the gopis are not ordinary women. They're actually on the same level as Krishna, and they're his eternal devotees. ความจริงแล้วเนี่ยพวกเราโกปีเนี่ยไม่ได้เป็นบุคคลธรรมดาเขาเนี่ยอยู่ในระดับทิพย์เหมือนกับกฤษณา And they're the expansions of Krishna's pleasure potency. และพวกนางเนี่ยก็เป็นบุคคลที่มาจากกฤษณาแต่ในรูปแบบของผู้ให้ความสุขกับพระองค์ So they were not happy to hear Krishna speak these words, but they didn't want to say anything bad to Krishna. They wanted to speak nicely to Krishna. เขาเนี่ยพวกเขาไม่ค่อยมีความสุขมากนักหลังจากที่ได้ยินกฤษณาตรัสเช่นนี้แต่เขาก็ไม่ได้เถียงอะไรกฤษณากลับ Because they have so much love for Krishna, they cannot speak anything nasty to Krishna. เพราะเขาเนี่ยมีความรักต่อกฤษณาเป็นอย่างมากเขาก็เลยไม่สามารถที่จะต่อว่ากฤษณาได้ The gopis only have one person in their heart, that is Krishna, no other person. สำหรับเราโกปีแล้วเนี่ยเขามีแค่คนเดียวในใจเขานั่นก็คือกฤษณาไม่มีใครอื่น So when they heard Krishna speak these words about going home, then they began to reply to them and they said, Krishna, you know, you're very cruel. You should not talk like this. หลังจากที่พวกโกปีได้ยินพวกโกปีก็ตอบกลับว่ากฤษณาเธอรู้ไหมเธอเป็นคนที่ใจร้ายมาก We are surrendered devotees. Please accept us. Don't be cruel to us. เพราะว่าข้าพวกเราเนี่ยเป็นสาวกที่ศิโรราบต่อพระองค์อย่างสิ้นเชิงเพราะฉะนั้นได้โปรดยอมรับพวกเราด้วยเถิด Okay, we know you are the Supreme Lord and you can do what you like, but it's not proper of you to treat us so cruelly. พวกเราทราบดีว่าพระองค์เนี่ยทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าสูงสุดพระองค์ทรงมีสิทธิ์ที่จะทำอะไรก็ได้แต่ได้โปรดเถอะอย่าทำแบบนี้กับพวกเราเลย We left everything behind just to come to take shelter of your lotus feet. พวกข้าพเจ้าเนี่ยทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างมาเพื่อที่จะมารับพระบาทรูปดอกบัวของพระองค์เนี่ยเป็นที่พึ่ง We know you can do whatever you like, but you should not reject us. พวกเราทราบดีว่าพระองค์เนี่ยทรงสามารถทำอะไรที่พระองค์ชอบก็ได้แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยอย่าปฏิเสธพวกเราเลย We are your devotees, and just like Lord Narayan accepts his devotees, you should accept us.
พวกเราเนี่ยเป็นสาวกของพระองค์เพราะฉะนั้นแล้วเหมือนกับที่พระนารายณ์เนี่ยจะยอมรับสาวกของพระองค์ท่านเนี่ยก็ควรยอมรับพวกเราด้วย We know that your instructions to women to be faithful to their husbands and to take care of the children is very important. พวกเราทราบดีว่าคำสั่งของท่านที่ตรัสมาเมื่อกี้นี้ว่าให้เราเนี่ยดูแลลูกๆและดูแลสามีอย่างดีเนี่ยอันนั้นเป็นสิ่งสำคัญ But we know that we can follow all the instructions of the scriptures simply by coming under your lotus feet. และพวกเราก็ทราบอีกด้วยว่าพวกเราเนี่ยจะสามารถทำตามคำสั่งทุกอย่างที่ท่านบอกได้โดยการที่มารับพระบาทรูปดอกบัวของท่านเนี่ยเป็นที่พึ่ง Our husbands and our friends and our family and children, we can only love them because you're present in them. You're there in their heart as the super soul, and that's why we love them. ไม่ว่าจะเป็นลูกของข้าพเจ้าเป็นสามีหรือว่าเป็นใครก็แล้วแต่เนี่ยที่เราสามารถรักเขาได้เนี่ยก็เพราะว่าพระองค์เนี่ยทรงปรากฏในใจของพวกเขา But when you leave their bodies, then they'll be dead. We can't love the dead body. แล้วเมื่อพระองค์เนี่ยทรงไม่อยู่กับพวกเขาเนี่ยร่างของพวกเขามันก็จะกลายเป็นร่างที่ตายแล้วซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็จะทำให้ข้าเนี่ยพวกเราเนี่ยรักเขาไม่ได้เลยรักคนที่ตายไม่ได้ So, but we give our love to you, and in this way, we show our love for all the family and our husband and our children and all living entities. แล้วด้วยความรักที่เรามีต่อพระองค์เนี่ยเราเป็นเพราะเราเนี่ยเห็นพระองค์ในเขาเนี่ยทำให้เราเนี่ยมีความรักต่อพวกเขา You're the supreme husband, and if we take you as the supreme husband, then we will never be without a husband. แล้วพระองค์เนี่ยความจริงพระองค์เนี่ยทรงเป็นสามีองค์เดิมแท้ของทุกสิ่งมีชีวิตเพราะฉะนั้นการมาเจอของพวกเราการที่พวกเรามาหาพระองค์เนี่ยมันไม่มีอะไรผิด That other husband, that's only the bodily concept of life. So long as the body is alive, he's with us. But you're the supreme husband. You're always with us. สามีที่เรามีอยู่ในปัจจุบันนี้เนี่ยก็เนื่องมาจากร่างกายนี้เท่านั้นพวกเขาเนี่ยมีความสัมพันธ์กับพวกเราแค่ในระดับของร่างกายนี้เท่านั้นแต่พระองค์เนี่ยทรงมีความสัมพันธ์กับพวกเราถึงกับพวกเราเนี่ยทุกๆชาติ You're our eternal husband, you're our eternal child, you're our eternal friend, you're our eternal master. พระองค์นั่นแหละที่ความจริงแล้วเป็นสามีนิรันดรเป็นบุตรนิรันดรเป็นเพื่อนนิรันดรของพวกเราและทุกสิ่งมีชีวิต And you're the teacher of all religious principles. และพระองค์เนี่ยก็เป็นอาจารย์ของทุกศาสนา So the first thing we have to do is to worship your lotus feet. สิ่งแรกที่เราควรทำก็คือควรบูชาพระบาทรูปดอกบัวของพระองค์ So we came to you, we left everything. We left our family, we left our friends and our children, and we have come to you because you are our enjoyer. พวกเราเนี่ยทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างมาครอบครัวของเราสามีหรือว่าลูกๆเนี่ยเพราะว่าพระองค์เนี่ยทรงเป็นผู้ที่ให้ความสุขเกษมสำราญกับเราสุดๆ So we have come to you, we want to be enjoyed by you. ที่พวกข้ามาหาท่านเนี่ยก็เพราะว่าข้าเนี่ยอยากจะให้ท่านเนี่ยมีความสุขจากพวกเรา Everything belongs to you, so everything is for your enjoyment.
ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยขึ้นอยู่กับพระองค์เพราะฉะนั้นแล้วทุกอย่างเนี่ยความจริงที่ถูกสร้างมาก็เพื่อความสุขของพระองค์ So the gopis tell Krishna, you should not discourage us, that we have a desire to have you as our husband. แล้วนางก็กล่าวว่าเพราะฉะนั้นแล้วพวกท่านเนี่ยควรที่จะไม่ควรที่จะพูดแบบว่าให้เราหมดกำลังใจแต่ควรที่จะส่งเสริมในการกระทำของพวกเรา People when they're influenced by the material energy, they try to enjoy themselves without Krishna. ผู้คนเนี่ยเวลาเขาถูกครอบงำโดยพลังงานวัตถุเนี่ยเขาจะพยายามมีความสุขโดยที่ไม่ต้องการคริชนา The so-called people may say they're my son, my father, my mother. This is all just simply the material energy. เวลาผู้คนอาจจะบอกว่าโอ้อันนี้คุณพ่อของฉันอันนี้คุณแม่ของฉันอันนี้คุณลูกของฉันอันนั้นเนี่ยมันส่งผลมาเนื่องจากพลังงานวัตถุเนี่ยครอบงำเขาอยู่ The mother and father are supposed to protect the children, but there are so many children suffering. They don't have proper food, they don't have proper shelter. The mother and father cannot protect them. หน้าที่ของคุณพ่อคุณแม่ความจริงแล้วคือการให้ความปกป้องคุ้มครองกับลูกๆแต่เราสามารถเห็นได้ว่าไม่ใช่คุณพ่อคุณแม่ทุกคนที่จะให้การป้องกันดูแลลูกๆได้หมดก็ยังมีเด็กที่เกิดมาแล้วได้รับความทุกข์แบบไม่มีใครดูแลไม่มีอาหารหรือยากไร้ And there may be many good doctors, but still the sick people die, and the doctors cannot save them. แล้วก็อาจจะมีคุณหมอเก่งๆหลายท่านด้วยกันแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็มีผู้ป่วยหลายคนเนี่ยที่ยังจะต้องตายโดยที่คุณหมอไม่สามารถช่วยเขาได้ So the gopis pray to Krishna that please you kill all of our desires to have you as our you please do not kill our desire to have you as our husband. พระโกปีก็จะขอร้องคริชนาบอกว่าได้โปรดอย่าทำลายความปรารถนาของพวกเราที่อยากจะได้พระองค์มาเป็นสามีเลยเถิด And the gopis tell Krishna that yeah we are happy when we are doing our family affairs, but our hearts have actually been taken by you. แล้วนางก็กล่าวต่อว่าความจริงพวกเราเนี่ยก็ดูเหมือนมีความสุขนะเวลาพวกเราจะต้องสังสรรค์กับครอบครัวหรืออะไรอย่างนี้แต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยในใจลึกๆเนี่ยสิ่งที่พวกเราต้องการอยู่ก็คืออยากจะเห็นพระองค์อยากจะรับใช้พระองค์ And you're telling us to go home, but our legs don't have the power to move. We cannot move. We're so stunned by you. We just want to be here at your lotus feet. บอกว่าพระองค์เนี่ยบอกให้พวกข้าพเจ้าพวกเราเนี่ยเดินทางกลับใช่ไหมแต่ว่ารู้ไหมว่าขาของพวกเราเนี่ยมันไม่มีแรงแล้วที่จะเดินทางกลับเพราะมันแบบแข็งทื่อไปหมดเวลาได้เจอกับพระองค์ And if we go home, what are we going to do there? แล้วถ้าเกิดเรากลับบ้านเนี่ยเราจะไปทำอะไรที่นั่น We can't do anything without you. ก็เราจะทำอะไรไม่ได้ถ้าเกิดปราศจากพระองค์ We've developed a special kind of lust, which is burning in our heart. We have that desire that we want to be enjoyed by you, Krishna. พวกเราเนี่ยได้พัฒนาความต้องการจากใจในการที่จะอยากจะให้พระองค์เนี่ยสนองความสุขจากพวกเรา So we want you to put out that fire of lust which is blazing in our hearts. เพราะฉะนั้นอยากจะให้พระองค์เนี่ยช่วยดับไฟที่เต็มไปด้วยราคะในใจของพวกข้าพเจ้าด้วย If you don't put out the fire of lust, we'll be burned. Our whole bodies will be burned by this fire of lust. ถ้าพระองค์เนี่ยไม่มาดับไฟแห่งราคะที่มันลุกขึ้นอยู่เต็มอกของพวกเราเนี่ยมันจะทำให้พวกเราเนี่ย
เผาไหม้ไปด้วยไฟเปลวไฟนี้ Of course, if we give up our body, if we're thinking of you at the time when our bodies are burning, then the next life we may be able to take a birth that we can be with you. แล้วถ้าเกิดว่าพวกเราเนี่ยจะเผาไหม้ด้วยเปลวไฟที่มันร้อนจากภายในเราเนี่ยเราก็ตายในขณะที่พวกเราเนี่ยคิดถึงพระองค์ก็อาจจะส่งผลให้ชาติหน้าเนี่ยเราได้อยู่กับพระองค์ And if you say, well, if we go home to our husbands will satisfy our lust. But the gopis say, no, they can't do that. It's no longer possible. We don't have that same love for them as we have for you. แล้วถ้าเกิดท่านจะบอกพวกเราว่าอ๋อเธอกลับไปบ้านสิเดี๋ยวสามีเธอก็จะเติมเต็มความต้องการให้กับเธอได้นั่นเราจะขอปฏิเสธกับคำพูดนั้นเพราะว่าเราไม่มีความรักต่อสามีของเราแบบที่เรามีความรักให้กับพระองค์ We're not interested to be enjoyed with these husbands. We just simply want to be with you. เราไม่อยากจะสนองความสุขกับสามีทางโลกนี้ที่เรามีเราแค่อยากจะมีความสุขกับพระองค์เพียงผู้เดียว And even if we cannot be your wives, we're happy and we'll be happy just to be your maidservants. แล้วถึงแม้ว่าพวกเราเนี่ยจะไม่สามารถได้รับตำแหน่งในการเป็นภรรยาของท่านได้ก็ไม่เป็นไรขอพวกเราเนี่ยได้ตำแหน่งในการเป็นผู้รับใช้ของท่านก็ยังดี We know the goddess of fortune, she's supposed to reside on your chest, but she's come down to your lotus feet. เรารู้ดีว่าความจริงพระแม่แห่งโชคลาภเนี่ยพระแม่รัศมีความจริงเนี่ยนางต้องอยู่ในตำแหน่งใจของพระองค์หัวใจของพระองค์แต่นางเนี่ยก็ยอมลดลงมาอยู่ที่ปลายเท้าของพระองค์ So the gopis say to Krishna, you should not reject us. We are also surrendered souls, and you should give us a shelter at your lotus feet. สิ่งที่พวกโกปีพยายามจะบอกกฤษณาก็คือพระองค์ไม่ควรที่จะปฏิเสธพวกเราเพราะว่าพวกเราเนี่ยมาแล้วพระองค์ควรที่จะยอมพวกเราไว้ And the gopis say to Krishna, you are known as Hari. You take away all the miseries of the living entities. พระองค์เนี่ยทรงมีชื่อว่าหรีนั่นหมายความว่าเป็นผู้ที่เอาความวิตกกังวลของผู้คนไป So we left everything to come to you. We're simply begging to be your maidservants. และพวกเราเนี่ยก็ยอมสละทุกอย่างแล้วก็มาหาพระองค์แล้วก็พร้อมที่จะเป็นสมัครเป็นผู้รับใช้ของพระองค์ We know you like also to have relationships with women other than your wives. เราก็รู้ว่าพระองค์เนี่ยทรงชอบ You don't like You do like. We know Krishna likes. เราก็รู้ว่าท่านก็ชอบที่จะเหมือนเป็นชู้สาว So we have come to satisfy your desires. เพราะฉะนั้นเรามาที่นี่แล้วเพื่อเติมเต็มความต้องการของพระองค์ And if we can see your smiling face, then all of our desires will be satisfied. แล้วถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยได้เห็นรอยยิ้มบนพระพักตร์ของพระองค์เนี่ยมันก็จะทำให้ความต้องการทั้งหมดของเราเนี่ยได้รับความเติมเต็ม Because we are so attracted, we simply see your beautiful smiling face. We see beautiful tilak on your forehead and that wonderful smile. We're so attracted. พวกเราเนี่ยมีความยึดติดกับความสวยงามบนหน้าของพระองค์แล้วก็สัญลักษณ์ที่เป็นทีละบนหน้าผากของพระองค์อันสวยงาม And then you have these arms, the same arms which you use to pick up the Govardhan hill. They're there to protect your devotees. แล้วก็มือที่แขนที่แข็งแกร่งที่ท่านเนี่ยทรงยกภูเขาโกวาร์ดันแล้วเพื่อปกป้องสาวก And your chest is always embraced by the goddess of fortune. แล้วก็อกของพระองค์ที่ผายแล้วก็
เป็นที่พักพิงของพระแม่แห่งโชคลาภ So the gopis say, you may say, oh, this is not good, this is prostitution, you think I'm encouraging women to be prostitutes. But the gopis say, no, any woman all over the three worlds, they're all attracted to you. เพราะฉะนั้นเขาอาจจะบอกว่าโอ้อันนี้เนี่ยท่านอาจจะไม่ส่งเสริมแล้วก็บอกว่าโอ้อันนี้เนี่ยมันเหมือนโสเภณีเลยนะคือมาชมรูปลักษณ์อะไรของพระองค์อะไรอย่างนี้แต่ถ้าเกิดพูดในทำนองจริงๆแล้วเนี่ยความจริงก็คือผู้หญิงทุกคนทั้ง3โลกนี้เนี่ยใครที่เห็นพระองค์เนี่ยเขาก็มักจะหลงใหลในความสง่างามของพระองค์ด้วยกันทั้งนั้น Not only women, men also. They're also, men and women are both your prakriti, they're both your energy, and they're meant for your pleasure. ไม่ใช่แค่ผู้หญิงแต่ผู้ชายก็จะหลงชอบพระองค์ด้วยเหมือนกันเพราะว่าทั้งผู้หญิงและผู้ชายเนี่ยก็เป็นปรกิติหรือว่าพลังงานที่มาจากพระองค์ด้วยกันทั้งนั้น And the cows and the birds and the animals, the trees, the fruits, the flowers, everything is actually yours and it's meant for your enjoyment. ไม่ว่าจะเป็นไม่ใช่แค่คนเท่านั้นแต่ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ผลไม้นกหรือสัตว์ในป่าหรือแม่น้ำหรือทุกอย่างเนี่ยที่เห็นพระองค์เนี่ยเขาก็จะหลงใหลในเสน่ห์ของท่านด้วยกันทั้งนั้น So you've come to protect all these, you've come to protect your devotees and you help us to conquer over this lust which is burning in our hearts. พระองค์ทรงมาเนี่ยก็เพื่อที่จะให้ความปกป้องคุ้มครองกับสาวกของพระองค์แล้วก็มาช่วยดับไฟแห่งราคะที่เกิดขึ้นในใจของพวกเรา So when Lord Krishna hears the gopis speak like this, then Lord Krishna smiles, he is very kind to them. หลังจากที่กฤษณะได้ยินพวกโกปีพูดเช่นนี้นะพระองค์ก็ทรงยิ้ม And Lord Krishna smiles at them and he embraces them and he enjoys their company. แล้วกฤษณะเนี่ยก็ยิ้มแล้วก็กอดพวกเขาทุกคนแล้วก็ปลอบใจเขาแล้วก็ Krishna appears like the moon and all the gopis are like stars in the sky. So all the stars in the sky surround the moon. แล้วกฤษณะทรงปรากฏเหมือนกับเป็นดวงจันทร์นะคะแล้วก็โกปีทุกคนเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับดวงดาว So Krishna began to wander in the forest and sometimes he would sing to himself and sometimes he'd sing with the gopis. And in this way they would enjoy each other's company. แล้วบางครั้งเนี่ยพระองค์เนี่ยก็จะร้องเองนะแล้วบางครั้งเนี่ยก็ทุกคนก็จะร่วมกันร้องในลักษณะนี้เนี่ยพวกเขาทุกคนก็ร้องแล้วก็เต้นรำกันอย่างมีความสุข So the gopis were all happy to be in the company of Krishna, but then they began to feel a little proud, thinking themselves to be very fortunate to have the company of Krishna. แล้วโกปีทุกคนก็มีความสุขมากที่ได้มีกฤษณะอยู่ด้วยแล้วก็กฤษณะก็เต้นไปแต่ว่าในทันใดนั้นเนี่ยเขาก็เริ่มรู้สึกถือว่าภูมิใจมากแล้วที่ได้มีโอกาสที่มาเต้นกับกฤษณะ So Krishna could understand their minds, he understand these gopis are becoming proud, and so he immediately disappeared. และเมื่อกฤษณะทราบถึงแนวความคิดของพวกโกปีว่าเริ่มมีความแบบว่าภูมิใจหรือว่าคิดว่าตัวเองพิเศษแล้วเนี่ยพอกฤษณะรู้เช่นนี้กฤษณะก็หายไป One of Krishna's opulences is that he is renounced, and he shows this renounce by giving up the company of the gopis. หนึ่งใน6คุณสมบัติของกฤษณะเนี่ยก็คือพระองค์เนี่ยเป็นผู้ที่เสียสละมากเพราะฉะนั้นในการหายวับไปจากพวกโกปีแบบนี้นะคะมันบ่งบอกถึงคุณสมบัติข้อนี้ของพระองค์ โอ
Okay, so that's the end of the chapter. We're going to hear how the gopis have to go looking for Krishna. แล้วนั่นก็จบบทนี้นะคะบทนี้ก็จะจบเพียงแค่นี้แล้วบทต่อไปเราก็จะฟังว่าพวกโกปีเนี่ยหาคริชนาอย่างไรต่อ Okay, are there any questions? โอเคนะคะตอนนี้เราก็เปิดโอกาสให้ถามคำถามกันนะคะใครมีคำถามก็สามารถยกมือตอบถามได้ค่ะ One question from Shaya Mataji Gurudev. Okay. Hare Krishna Guru Maharaj Dandavat Pranam. Please accept my humble obeisances. อาจารย์แปลให้หน่อยนะคะ เป็นคำถามของรามายามะคราวที่แล้วซึ่งพี่ไม่ได้ถามเป็นพี่มีความสงสัยว่าตอนที่พระรามไปรับนางสีดาที่ลงตาค่ะก็จะเหมือนว่าต้องพิสูจน์ว่านางสีดาบริสุทธิ์หรือเปล่ามีการลุยไฟเกิดขึ้นแล้วก็ในตอนจบก่อนที่พระนางสีดาค่ะจะตัดสินใจกลับคืนสู่ธรณีไปทีนี้พี่มีความสงสัยว่าเป็นเพราะว่าทำไมเรื่องนี้ถึงเกิดขึ้นในลีลานี้เนื่องจากว่าพระรามแต่งงานกับนางสีดาซึ่งคุณสมบัติของคู่แต่งงานควรจะมีความไว้เนื้อเชื่อใจอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็เรื่องนี้มันค่อนข้างที่จะดูแบบว่าเหมือนเป็นเรื่องในวัตถุก็เลยอยากให้กุรุมหาราชแนะนำว่าเรื่องนี้พยายามจะสอนอะไรเราแล้วก็ให้คำแนะนำอะไรอะค่ะขอบคุณค่ะฮาริคริชนาHer question is regarding to the Ramayan lecture, Gurudev. It's about her question is why when everyone is doubting about Mother Sita purity, actually the couple supposed to trust each other. Why Lord Ram also like doubting her about her purity, and at the end she has to go back to the Mother Earth like that. Why this happened? Can you hear? Can you? Yeah. Tell? Okay. First of all, you have to understand. Lord Rama didn't doubt Mother Sita's purity. Lord Rama knew Mother Sita's purity, but the problem came about because Lord Rama is the emperor, and other people, they doubted Mother Sita's purity. ความจริงแล้วนะคะพระรามเนี่ยเป็นผู้ที่ทราบดีถึงความบริสุทธิ์ของพระนางสีตาอย่างดีแต่ว่าสิ่งที่ทำให้พระองค์เนี่ยต้องขับไล่นางไปอยู่ป่าหรืออะไรนี้ก็เนื่องมาจากประชาชนที่ไม่เชื่อมั่นในตัวนางแล้วก็เอานางไปพูดSo Lord Rama, he's, the emperor, so he has to rule the kingdom, and it's very important that people have the proper regard for him and they can give proper respect to him. But if they think his wife, if they doubt the chastity of his wife, then it's a problem. It will affect his position as the ruler. แล้วพระรามเนี่ยทรงเป็นกษัตริย์เพราะฉะนั้นการเป็นกษัตริย์เนี่ยจะต้องมีภาพลักษณ์แล้วก็จะต้องรักษาความเป็นกษัตริย์แล้วก็ปฏิบัติตามกฎระเบียบของที่เขาวางไว้อยู่เนี่ยอย่างเคร่งครัดเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเมื่อประชาชนเนี่ยจะพูดไม่ดีหรือว่าจะคิดไม่ดีอะไรอย่างนี้เนี่ยเขาจะต้องขจัดความสงสัยของประชาชนเนี่ยออกไปทุกประการ Lord, the people will say that Lord Rama, his wife went away with another man and was with another man for a year, and he took her back. So then other women will also do that. The men are worried that my wife may also want to do that. She also may want to go away with another man and come back after a year. I don't want to accept my wife to do that. I don't want a wife who goes away with another man and comes back. So Lord Rama was worried like that people were thinking like this. เนื่องจากเวลาคนเขาได้ข่าวของพระรามมาเกี่ยวของพระนางสีตามาใช่ไหมประชาชนก็เริ่มบอกว่าโอ้ขนาดนางสีตาเนี่ยหายไปกับทศกัณฐ์เป็นปีกลับมาเนี่ยพระรามยังทรงยอมรับเลยแต่ถ้าเกิดภรรยาของพวกเราเนี่ยจะหายไปเป็นปีบ้างกับชายอื่นแล้ว
กลับมาเนี่ยเราจะต้องยอมรับเช่นนี้เนี่ยมันจะเป็นไปได้ไงผู้คนก็เริ่มที่จะคิดแบบนี้นะคะแล้วก็เริ่มถามคำถามพระรามอะไรแบบนี้ Chastity. We were hearing today Lord Krishna was speaking to the gopis about the importance of chastity, the duty of the woman to be very chaste to her husband. วันนี้นะคะในลีลาของวันนี้เนี่ยเราก็ได้ฟังตอนที่คริชนาเนี่ยอธิบายเกี่ยวกับความคุณสมบัติที่ดีของผู้หญิงที่ควรมีความซื่อสัตย์สุจริตต่อสามีของตน So the gopis were explaining to Krishna that he is the supreme husband, he's the eternal husband of everyone. ตรงนี้เนี่ยโกปีเนี่ยพยายามบอกกับคริชนาว่าความจริงแล้วเนี่ยคริชนาเนี่ยทรงเป็นสามีของทุกดวงชีวิต But Sita, Mother Sita had been taken away by this demon, Ravan. He was a very lusty man. He had raped women before. He'd done a lot of terrible things and he had many women there in his palace for his enjoyment. แล้วนางสีตานะคะก็โดนลักพาตัวไปโดนทศกัณฐ์เนี่ยลักพาตัวไปซึ่งราวณะเนี่ยเป็นคนที่นิสัยไม่ดีมากในอดีตเนี่ยเขาเนี่ยเป็นคนเลวเลยก็ว่าได้เคยพยายามที่จะข่มขืนผู้หญิงก็มีแล้วก็ในราชวังเขาก็มีผู้หญิงเต็มไปหมดที่เขาเอาไปกักเก็บไว้เพื่อสนองความสุข And of course this Ravan, he wanted to enjoy Mother Sita, but she didn't want anything to do with him. He wasn't able to touch her. ความจริงแล้วเนี่ยจุดประสงค์ของทศกัณฐ์ก็คือเขาเนี่ยอยากจะสนองพระนางสีตาใช่ไหมคะแต่ว่าเขาเนี่ยไม่สามารถทำอะไรนางได้ But ordinary people, ordinary people, they were suspicious. They said, oh, she was with him for a year. We don't know what happened there. I don't want my wife doing like that. จริงใน1 ปีนั้นนะคะทศกัณฐ์เนี่ยไม่สามารถทำอะไรพระนางสีตาได้เลยแม้แต่นิดเดียวแต่ว่าสำหรับคนทั่วไปที่เขาเนี่ยไม่รู้ตรงนี้เนี่ยเขาก็มีความสงสัยว่าโอ้ดูสิเอาไปตั้งปีหนึ่งทำเกิดอะไรขึ้นบ้างก็ไม่รู้ So when Lord Rama heard like this, then he understood that in order to stop the criticism, so that the people will not criticize the king, he had to send his wife to the ashram of Valmiki. เราพอคนพูดอย่างนั้นกันใช่ไหมคะก็เมื่อมีคนเริ่มแบบว่านินทาว่าไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นเหตุให้ต้องส่งนางสีตาเนี่ยไปอยู่ที่อาสของท่านวารมิคี And after she had given birth to her children, and after they'd grown up a bit and they'd been trained and educated, then she brought them to the husband, and then Mother Sita returned to the earth. But she's always with Lord Rama. Eternally they're together in the spiritual world. หลังจากที่นางนะคะได้คลอดลูกเสร็จแล้วก็สั่งสอนลูกหลังจากนั้นเนี่ยนางก็ได้ให้ลูกกับพระรามไปแล้วนางก็กลับไปที่พระแม่ธรณีซึ่งนั่นก็หมายความว่านางกลับไปที่โลกทิพย์นะคะซึ่งในโลกทิพย์เนี่ยพระรามกับพระนางสีตาเนี่ยไม่เคยแยกกันเป็นเหมือนเป็นลีลาของเรา Does it help any to understand better, Chaya? เข้าใจมากขึ้นไหมคะพี่ชายาพี่สงสัยในลีลาว่าทำไมนางสีตาต้องเลือกที่จะกลับคืนสู่ธรณีอะค่ะคือในโมเมนต์ของจิตนางหมดภารกิจแล้วไงคะอ๋อโอเคค่ะขอบคุณค่ะฮาริคริชนาค่ะ What did she say, Archana? She was like, why Sita Maya have to go back during that time because her past time is finished. Yeah. Go back. Yeah. Well, she felt that if she stayed, then it's just going to be more trouble for her husband. พอนางรู้สึกว่าถ้านางอยู่ต่ออะไรเงี้ยมันก็จะมีปัญหาสำหรับสามีอีก So she doesn't want that her husband's reputation will be damaged. นางไม่อยากจะให้ภาพลักษณ์ของสามีเนี่ยมันไม่ดี So
although she went back to the earth, actually she went back to the spiritual world. แต่การกลับไปของนางเนี่ยนั่นหมายความว่านางไม่ได้กลับไปในเข้าไปในพื้นดินอะไรไงแต่นั่นหมายความว่านางกลับไปที่โลกทิพย์ของนาง And Lord Rama is eternally there in the spiritual world. และพระรามก็อยู่ที่นั่นนะคะอยู่ที่โลกทิพย์ Just like there's Vrindavan in the spiritual world, there's also Ayodhya in the spiritual world. เหมือนกับที่มีวรินดาวันที่โลกทิพย์ที่โลกทิพย์เนี่ยก็มีอโยธยาหรือว่าที่พักพิงของพระรามเช่นกัน And Lord Rama and Mother Sita are eternally together there. แล้วก็พระรามกับพระนางสีตาก็อยู่ที่นั่นด้วยกัน Okay. Jaya, เข้าใจไหม Yes กุรุมาเข้าใจค่ะ Thank you ค่ะกุรุมหาราช Thank Hare you. Krishna. Hare Krishna. Okay, any We other? got two more questions, Gurudev. Okay. One from Sarapunima Mataji. Oh. Sarat Purnima Mataji's question? Hare Krishna, Yes. Guruma, Dandava Pranam. Dhanavad Pranam. Gurumara, my question is, I was speaking Thai, Gurudev. Achana will translate. Putai. อาจารย์ดิจะถามว่าในเมืองไทยนะเป็นประเทศที่เจริญแล้วใช่ไหมคำว่าซื่อสัตย์ต่อสามีอะไรแบบเนี้ยมันยากที่จะยอมรับได้ของคนสมัยเนี้ยเขาจะบอกว่าถ้าสามีไม่ดีแล้วก็ไม่ควรจะคนอยู่ต่อแล้วก็เราต้องเปลี่ยนไม่ควรจะอยู่กับคนใดคนหนึ่งแบบนี้บางทีเนี่ยบางทีนะใครที่มาคิดจะมาปฏิบัติในคริสตจิตสำนึกเนี่ยเขาก็จะคิดว่าข้อนี้มันเคร่งมากเขาก็จะปฏิบัติกับบางข้อได้ไหมอะไรมันก็จะแบบตั้งคำถามกันอย่างเงี้ยแต่ถ้ามีคนแบบนี้มาเนี่ยเราจะแนะนำเขายังไงแล้วยังเคยมีเซาแบบนี้คนหนึ่งในสมัยตอนนี้เขาไม่อยู่แล้วเขาก็ไม่ได้รับอุปสมบทนะแต่ว่าเขาก็จะมีความคิดแบบนี้แต่พยายามอธิบายเขาก็จะบอกว่าเราคนไทยเราปฏิบัติได้แค่นี้อะไรแบบนี้เขาจะชอบพูดครับที่อย่างเงี้ยเราจะแนะนำคนไทยยังไงครับคนไทยในสมัยเนี้ยโอเคค่ะ ข้อนี้ Okay, her question is, like in this modern world, especially like Thailand, the word like chastity or to be honest, to be faithful to husband or the dedication toward husband. That nowadays they don't really give important or they don't really accept this fact. But they will say if the man is not good, then we should go for a new one, and we need not to tolerate with the same one for a long term. And this principle become part of their life already. Even after they join Krishna consciousness and all, there were some devotee from her personal experience. They were like, oh, we are Thai, so we don't really care much about this thing. It's only more for like Nepalese or Indian people that they will be only faithful to their life partner. But for us, we don't really care much. Something like that. So for them, how should we explain or how should we convince them for proper understanding? Well, they have to understand more about the soul, and they have to understand about the next life. And the things that the way they do, the actions, the behavior they do in this life will determine their next life. So if one is not faithful to the husband in this life, you will not get a good next life. คุณหมอบอกว่าสิ่งที่เขาจะต้องรู้ก็คือเขาจะต้องรู้ความรู้เกี่ยวกับดวงวิญญาณซะก่อนแล้วก็สองก็คือกฎแห่งกรรมนั่นเองนะคะก็คือเขาจะต้องรู้ว่าถ้าเกิดว่าชาตินี้เนี่ยเขายังไม่สามารถเขาไม่ปฏิบัติตัวที่ดีต่อสามีของเขานั้นก็
มันก็จะส่งผลให้ชาติต่อไปของเขาเนี่ยได้ผลลัพธ์ที่ไม่ดี So that's the main point. People have to understand we're not the body, you see, and we have to understand the husband we got. This is our karma. This is not by chance, but this is the arrangement of the material nature. Our karma is like that. It's put us in this situation, and you know we shouldn't think, oh, this man no good, I'll take another man, and you know you're not going to get. It's not going to change. You end up worse. I know some boys, you know, they had a wife and they son. Sorry, Gurudev. MIA 2 นี่โยกะระนะคะช่วยมิวต์ด้วยนะคะโอเค Gurudev. Sorry. Anyway, like I know some devotees, some men, they had a wife and they said we used to argue. I used to argue with my wife, so I decided to get divorced. Then got another wife. He said second wife was much worse. He said I thought the first wife was bad. He said when I got married again, the second wife was much worse than the first wife. We argued much more. แล้วกุรุมาบอกว่าเคยมีประสบการณ์นะคะมีคนหนึ่งเนี่ยแต่งงานแรกไปแล้วเสร็จนี้ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่ก็เลยหย่าร้างไปเสร็จนี้แต่งงานอีกคนหนึ่งปรากฏว่าภรรยาคนที่2นี้แย่หนักกว่าคนเดิมเสียอีก So that's what people don't understand. They think they can change something just by, you know, divorce and get married again. It will end up worse. You make the situation worse. Not only this life, next life also. บางครั้งเขาอาจจะคิดว่าเดี๋ยวเลิกไปกับคนนี้น่าจะเดี๋ยวไปดีกับคนอื่นคนต่อไปอะไรอย่างงี้แต่ซึ่งความจริงเนี่ยอันนั้นเนี่ยมันยิ่งจะทำให้แย่ลง So people have to understand more about the law of karma and how karma is eternal. It goes from one life to the next life. And the things we do in this life will affect the next life. เพราะฉะนั้นเขาจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับกฎแห่งกรรมแล้วก็กฎแห่งการกระทำของตนนั่นเองนะคะนั้นหมายความว่าสิ่งที่เขาเนี่ยได้กระทำไปเนี่ยอะไรก็แล้วแต่ที่เขากระทำในชาตินี้มันจะส่งผลเขาเนี่ยจะต้องไปรับผลต่อไปยันชาติหน้า So that's how I would do it. Okay. And then เป็นสิ่งถ้าเกิดบุญมารับมีโอกาสได้พูดเนี่ยก็จะอธิบายอย่างนี้นะคะ Okay, Guru Maharaj. From Yogita Mataji. Yes, Master, thank you. Yes. Hare Krishna, Gurudev. Dandavat Pranam. Gurudev, there was a part where there was read that Lord Krishna asked the gopis to not be there with him at midnight. Instead, they could go home, worship and pray to his deities. But Gurudev, at that time, Lord Krishna's deity wouldn't be there, right? I mean, what is it exactly referring to when he said that worship his deity? Well, he didn't say that, but Prabhupada said that. But what he did say, he said you should remember me, meditate on me. All right, Gurudev. Clear. Thank you. แสดงคำถามของมารีนะคะถามว่าในตอนที่พวกบูปีมาคริชนาแล้วคริชนาเนี่ยพยายามที่จะบอกให้พวกนางเนี่ยกลับไปใช่ไหมคะตอนนี้บอกให้พวกนางกลับไปแล้วเนี่ยก็บอกว่าให้พวกเธอเนี่ยไปปฏิบัติไปบูชาพระปฏิมาแทนหรืออะไรอย่างนี้แทนเนี่ยนั่นหมายความว่าทำไมคริชนาถึงตรัสเช่นนั้นอะไรอย่างนี้แสดงกุรุมาแต่ว่าความจริงคริชนาเนี่ยแค่บอกว่าพวกเธอกลับไปแล้วก็ระลึกถึงข้าแค่นั้นแต่ตรงนี้ในศิลปโรพานได้แนะนำเพิ่มเติมนะคะเป็นคำอธิบายของท่านของศิลปโรพาน Okay. Is there another question? One more question, one last question from Vaishnavi Mataji. Yes. Go ahead. Hare Krishna Guru Maharaj. I have just 2 questions. The first question is, I see some Matajis
because their husbands want to eat meat, they have to cook, and they also eat meat because of that. So will they also get the here we are seeing even that even if the husband is not of good character, if they serve him properly, they will be elevated to heavenly planets. So in these cases, they will get the sinful reactions, or how to do for this, Guru Maharaj? This is my first question. Okay, so a husband wants to eat meat, it doesn't mean the wife has to eat meat. Mm. โอเคมันจะดีนะคะก็ทำว่าแล้วถ้าเกิดว่าเราเนี่ยจะต้องจงรักภักดีต่อสามีแล้วถ้าเกิดว่าสามีเราเนี่ยเป็นคนที่ชอบเป็นคนที่กินเนื้อสัตว์อะไรอย่างนี้แล้วเราเนี่ยจะต้องทำเนื้อสัตว์แล้วก็ต้องกินเนื้อสัตว์ไปกับเขาด้วยไหมนะคะคำตอบก็คือถ้าเกิดสามีเป็นคนเนื้อสัตว์เนี่ยมันก็เป็นคนกินเนื้อสัตว์เนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าตัวเราเองเนี่ยจะต้องไปกินสัตว์เขา The wife can accept, okay, this is my karma, that I've got this kind of husband who's a meat eater. I have to accept this is my karma, but it doesn't mean that we have to also eat the same meat with them. Then it's better if you can hire somebody else to cook the meat. ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยได้สามีแบบนั้นนะคะเราก็ต้องโอเคมันเป็นกรรมของเราที่เราได้มาอย่างนี้แต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเราก็ไม่มีความจำเป็นใดที่เราจะต้องไปนั่งกินหรือว่าไปนั่งทำเนื้อสัตว์ให้เขาได้แต่เราสามารถที่จะโอเคจ้างคนมาทำให้เขากินหรืออะไรอย่างนี้แทนได้ Sometimes, people come to Krishna consciousness later in life. So earlier in life they were meat eaters and they didn't know, they didn't think much about what they were eating, they didn't care. And they get married to a man who's a meat eater. Then later on they decide they want to be vegetarian. So it's difficult to change a man. So, difficult to change the man. What can you do about it? One thing is, if you cook very nice vegetarian food, you will be able to attract a man to want to eat vegetarian. If you know how to cook nicely, that makes a big difference. If you don't know how to cook very well, then you'll never get a man to be a vegetarian. That's often the problem, that people don't know how to cook nice, tasty food. Now, when Prabhupada went to America, เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าสามีของเรา Go ahead, Archana. ถ้าเกิดว่าสามีของเรานะคะเป็นคนที่กินถ้าสามีของเราเป็นคนที่กินเนื้อสัตว์แล้วเราจะเปลี่ยนแปลงเขาเนี่ยเราก็ต้องมีความสามารถในการที่จะทำกับข้าวอร่อยๆได้นะคะเราอาจจะทำกับข้าวอร่อยๆแบบที่เป็นเจเนี่ยแล้วก็ให้เขากินนะคะถ้าเกิดเขาชอบอย่างนั้นไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะมีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนแปลงเขาไปได้นะคะแต่ถ้าเกิดเราไม่มีทักษะในการทำอาหารที่อร่อยๆให้เขาทานได้เนี่ยมันก็จะเป็นการยากสำหรับคนให้คนกินเนื้อสัตว์เลิกกินเนื้อสัตว์มันก็จะเป็นอะไรที่ยากแล้วก็มีเหตุการณ์หนึ่งตอนที่ศิลปวัฒน์ไปที่อเมริกา Yeah, Prabhupada went to America, he was preaching to people, they were all meat eaters, nobody complained. Everybody was very happy to eat prasadam. They enjoyed it so much, they ate a lot. So it's very important, you know how to cook nicely. ตอนที่ศิลปวัฒน์ไปอเมริกานะคะก็ไม่มีใครกินเจกับพระวัฒน์เลยนะคะแต่เป็นเพราะพระวัฒน์เนี่ยไปทำอาหารที่อร่อยมากนะคะทำให้ทุกคนกินเนี่ยหลังจากที่ทุกคนกินก็ทุกคนก็สุดท้ายกลายมาเป็นคนกินเจได้ Of course, if the husband wants to eat meat and the wife also agrees to eat meat, then that's useless. The wife, she should be determined that she's not going to eat meat. She shouldn't want to eat meat just because the husband eats meat. She should be determined that I'm not going to eat meat. And the worst thing, of course, is to eat beef. If they eat beef, they don't discriminate. Some meat is worse than others, but on no account should they ever consider to eat the meat of the cow. You may take the meat, you may eat meat of other animals like chicken or like that. But of course it's sinful, but it's not, the most sinful thing is to eat the meat of the cow.
เพราะฉะนั้นนะคะก็มีความเราก็ต้องดูสถานการณ์แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นคนกินเจอยู่แล้วเนี่ยแล้วสุดท้ายเราได้คนที่ไม่กินเจแล้วเราไปไม่กินเจตามเขาเนี่ยนั่นหมายความว่าเราเป็นผู้หญิงที่ไม่มีความมั่นคงนั่นเองค่ะแล้วก็ในบรรดาการกินเนื้อสัตว์ทั้งหลายเนี่ยมันก็บาปอยู่แล้วนะแต่ว่าบาปมากที่สุดเนี่ยหรือว่าบาปหนักที่สุดก็คือการกินเนื้อวัวนั่นเองถ้าเกิดเขาเป็นคนที่กินเนื้อวัวเนี่ยอันนั้นมันเป็นอะไรที่บาปหนามากๆSo those are some points to consider, Vaishnavi. What's the other question? Thank you, Guru Maharaj. The other question is, so from this chapter, we can, is it like gopis already know that Krishna is the supreme personality of Godhead? Because they are telling goddess of fortune we don't want to take that question like that or everything. So they already knew that Krishna is the supreme personality of Godhead. Guru Maharaj. Well, I don't know about that, but because the gopis are in Yoga Maya, you know, the gopis are in Yoga Maya, they don't think of Krishna as the Supreme Personality of Godhead. They simply think of him as the son of Nanda Maharaj. If you read Srimad Bhagavatam, if you read the Srimad Bhagavatam, you'll If you read Srimad Bhagavatam, you'll see exactly what Krishna says. Prabhupada has paraphrased it in his way, but if you read the Srimad Bhagavatam, you'll get it more accurately, what exactly was said. Yeah, yes, Guru Maharaj. I see some more hands up, Archana. Yes, Gurudev, from one Mataji here. One Mataji. Kush. Kush. Yes, Mataji. Prabhuji. Sorry. Hare Krishna, Guru Maharaj. Guru Maharaj, I wanted to ask you, you know, we understand that in Kali Yuga, the man should only have one wife. But then Lord Ram, he appeared during Treta Yuga, and his own father had 3 wives. Why did he take the vow of only having one wife? Was he setting an example for people in Kali Yuga, or is there any other reason? He's trying to show this should be an ideal behavior? That's my question, Guru Maharaj. Well, Lord Rama is the Supreme Personality. You want to translate? Yes, Gurudev, you can go ahead. Yeah, later I can. Lord Rama is the Supreme Personality of Godhead, and his eternal consort is Mother Sita. So there's no other woman equal to Mother Sita. Of course, Mother Sita has the goddess of fortune. They're all the consorts of Lord Rama, but they're all, you know, Mother Sita is the one. So he took one wife. It shows chastity, it shows faithfulness. It's a good example. And he couldn't get any other wife equal to Mother Sita. There's definitely no other woman equal to Mother Sita. So there's no point to marry again. Okay? Thank you, Guru Maharaj. ทีนี้โปรจีก็ถามว่าทำไมพระรามเนี่ยถึงมีภรรยาแค่คนเดียวเนื่องจากแม้แต่บิดาของท่านเนี่ยท่านดัสรัตเนี่ยก็มีภรรยาถึง3 คนหรือว่าพระรามเนี่ยพยายามที่จะสอนคนในกาลียุคว่าเราเนี่ยควรที่จะมีภรรยาคนเดียวหรือทำไมท่านถึงมีนางสีตาแค่คนเดียวนะคะแต่ในคำตอบก็คือกุรุณาตอบว่านั่นก็เป็นเพราะว่าท่านเนี่ยเพราะพระนางสีตานะคะเป็นผู้หญิงที่ไม่มีใครเทียบนางได้แล้วนางเป็นพระแม่แห่งโชคลาภมาปรากฏเองแล้วก็พระรามก็หาใครเทียบเท่านางสีตาหรือดีเท่ากับนางสีตาไม่ได้แล้วนะแล้วก็เพื่อที่จะเป็นตัวอย่างให้กับพวกเราได้รู้ถึงความซื่อสัตย์
สุจริตของการมีคู่รักคนเดียวด้วย Okay, Gurudev. Can you hear me? Yeah, I can hear you. Okay. Okay, maybe we take one more last or should we end it here, Gurudev? Yeah, who is it? It's late for you. That's, 8:20. it's not late for me. It's only, Raja Surya Prabhu. only 7 o'clock here. Okay. Okay, one last question, Gurudev, from Raja Surya Prabhu. Hare Krishna Guru Maharaj. Actually, I feel very happy to hear this pastime from your mouth, Gurudev, because I could not remember what the gopi when they speak very beautifully with Krishna. I remember long time ago I read Krishna books, but I could not remember and I forgot almost everything. And today I can hear the very smart expert words from the gopi. They counteract with Krishna, and normally Krishna is very tricky and he's expert, but today gopi are also very expert and I know what to say, they defeat, but Krishna is very happy with gopis and at the end he agreed for this Rāsa Leela. And yeah, it's really a wonderful pastime, Guru Maharaj. I'm very happy to hear from you again. Thank you very much. Okay, Hare Krishna, thank you. Hare Krishna. Okay, so we thank all the devotees. Very nice for your association. We thank all for your questions. And thank Archana for her translation. Thank you, Gurudev. Thank you, Archana Mataji. Thank you, Gurudev. Thank you, Guru Maharaj. Hare Krishna. Srila Hare Krishna. His Holiness BB Swami Maharaj ki jai. Srila Thank you, Gurudev, Prabhupada, for your Srila Prabhupada ki jai. Jai.